She goes E sa volai tu na kana na lotu, e rua na lotu kei na kana. Ni la mai. Io, la ka vo vo te ara cho nene vika tini nene vika. Nene la mai vika. Nene. Ena beti oqo, ena beti ya, konda toqo. Toso. Meu dua na vosa ni veikidavaki. E kemuni sara na mataveiwekani ni yaco rawa mai ena soqoni lagilagi ni veituberi. Ka da sa mai duavata tiko kina ena yakavi. Na vakalevu na nomuni tiko rawa. Rawa mani vagalalataki kemuni mai na veiosooso eso. Ni vakaogai tu kina, ka mani mai tiko rawa me da mai duavata. Ka marautaka na kena tauyavutaki e dua na vuvale vou ena yakavi nikua, sa ka levu na vakavinavinaka. Gauna oqo, sa na sureta kina e dua na matasere me na gole mai, presenting favors by a special item from Doreen. Koto kina e dua na nona inaki. E vinakata na Kalou me raica se o cei vei ira na manumanu oqo ena itokani vinaka nei Atama me rau na tiko veilasamaki voli ena loma ni were. Me yacova na gauna sa vakayacani ira oti kina na manumanu i Atama, qai kaya na iVolatabu, ni raici Atama ni a galili. A sega ni kune vua e dua na dauveivukea. Mai kea sa qai kaya tale na Kalou, sa vinaka, me ratou bulia tale e dua na tamata. Ya na vu ni buli nei Ivi. Baleta ni sa laurai o Atama na bula galili e sa takaya voli. Sa qai buli o Ivi, sega ni buli tale mai na dua na qele. Baleta na yaco kina na duidui, rua na qele. Sa qai buli ga mai na ka sa tiko rawa. Sa qai vakayacora na Kalou na imatai ni wainimate ni veivakamoceri a cula kina o Atama. Qai muri era cakava tu na vuniwai na veivale ni bula ena gauna nikua. Sa liu na were mai Iteni. Moce lutu kina o Atama. Sa qai vakayacora na Kalou na imatai ni veisele. Na gauna sa luva mai kina na sui ni sarisari, sa bulia oti kina na Kalou na dua na tamata. A sega ni a kaya vaqo na Kalou, Ivi, e vica na siga sa oti au a bulia voli kina e dua na tagane, tiko mai voli loma ni were qori, vakaqarai koya kina. Sega. Sega. A duidui kina na buli ni tamata mai na veika bula tale eso, e dua na Kalou e vosa ga. Sa ra tu. Sa kaya na Kalou ni vakatawa. Tamata e sega. Na gauna sa buli oti kina na yalewa, ka rogoca na ka qai kaya na iVolatabu. Vakatekivu na kena wase 2. Ena tikina e 22. Ia na sui ni sarisari na ka kauta tani na Kalou ko Jiova mai vua na tagane, sa bulia kina e dua na yalewa, e kaya na kena itekivu, tatalai o Ivi me lako vei Atama. Kaya kina oqo, e a tuberi. Raica na iyaloyalo na kena yakavi nikua. Tamai yalewa, a kauti tubena mai me vakasui. E kau mai vei na vakasama oqo? E kau koto ga mai na iVolatabu baleta ni a kau na yalewa mai na tagane. Kena ikarua ni vakasama titobu e koto na vosa oqo kauta. Na Kalou vakataki koya e a vakayacora na soqo ni koya ni vakamau ena were mai Iteni. Sa bera ni basika na ivalavala. Sa bera ni ca na vuravura. Sa totoka tu ga ena sere ni Kalou na lagilagi ni veibuli. Sa vakayacora na Kalou na soqo ni veibuli oqo ena loma ni were sara ga mai Iteni. O qai raica kina e Turaga kei na Marama na iyaloyalo cecere ni Kalou vakawati. E ka vakalou. Ka isolisoli ni Kalou. Matai ni nona isolisoli vua na tamata, baleta ni a soli vei Atama ena loma ni were. Ena soqo ni veitube ena loma ni were. Sa tekivu me vakamacalataka na Kalou vei Atama na ka e vaka, qai veiwataka Atama na sui ni sarisari, qai kaya na Kalou, Atama, sa bera. Au sa maca, au sa maca. Baleta ni sa buturaki, sa sega ni qai nanumi na vosa ni yalayala e kaya koto na Kalou ni drau sa lewe dua. Ikawalu ki na 22. O koya sa kunea e dua me watina, sa kunea na ka vinaka, a sa rawata na iloloma mai vei Jiova. Soqoni qo. Sa vinaka. Na bibi ni vakawati. Sa virikotora koto na Kalou na nona tosoya sobu na nona vakamacala. Ena ivola ni Efeso. Mada na ligamu tukia, o cei na mosi vua? E mosi tiko ga vei iko. Kila dau vuqa na gauna sa dau cudru beka na tagane, sa vaculaka na watina, sa cemuria me sa lako. Oti mada ga e vica na siga, na cava sa yaco? Sa loloma tale tiko. E mosi se vakacava? O cei ena leqa kina? Ena leqa ga kina o tagane. Ka so na gauna sa dau leqa kina, sa lai oti ga kina noda iyau, da lakova. Lai kau mai na tabua, lai lakovi tale na watimu ko sa lako tu me lai lesu mai. E mosi. Na vosa ni Vola Tabu e kaya tu, e sega ni dua na tamata e cata na yagona dina. Na bibi ni yavu vakaivolatabu ni vakawati e gadrevi kina na veilomani kei na duavata ena veigauna. Tale ga ko Karisito ki na isoqosoqo lewe ni lotu. Kila kemuni na veiwekani, kemudrau tale ga na veiwatini, au via kaya ena siga levu nikua, e dua na iyaloyalo totoka e gadreva tiko o Karisito me vakaraitaka vei keda na tamata. Na bula dina ni lotu vaKarisito, ni soqosoqo lotu, e dodonu me kune ga ena matavuvale. Veiwatini qo. Na lotu vakaraitaki kina o Karisito, na lotu e wati Karisito. Me vaka na nodrau bula na veiwatini, sa vaka kina o Karisito kei na isoqosoqo lotu. Na nona tu vakarau na Kalou me solia na nona bula ki na isoqosoqo lotu. Sa vaka kina na tagane, e tu vakarau me solia na nona bula vua na watina. E sega ni via cakava e dua na ka me rarawa kina se me cudru kina. Ena veigauna, ena lomana tu ga me vakataki Karisito. Na nona lomani keda tu na Kalou ena veigauna. E vakacilava tu na matanisiga, e vakatauca na uca, vakaliwava na cagi. Vakatubura na kakana. Qo na loloma ni Kalou qo. Sa dodonu me vaka kina o keda vei ira na dui watida. Me yaloyalo ya, me tiko na noda vakanananu. Ni da sa tiki ni yagoda, ka oqo ena biuta kina na tagane na tamana kei na tinana, a rau na duavata kei na watina, a rau na lewe dua bau ga. Kei kaya na 32, sa ka levu na ka vuni oqo, ia kau sa vosataki Karisito kei na isoqosoqo lotu. Meu kau kaya tiko na mai na matavuvale. Na ka vuni e koto na vakawati. Ya na ka vuni ni noda iyaloyalo, noda veiwekani vata kei na Kalou. E sega ni kauta laivi na Kalou na vakasama oqo me lai kune dua na vanua me da lai vulica mai kina na bibi ni noda veiwekani vata kei koya. Qai kauta vakavoleka mai na Kalou, qai kaya o koya, na bibi ni noda veiwekani ni dua na tamata vata kei koya na Kalou, e laurai sara ga na nodrau bula vakaveiwatini. E kaya kina oqo, rogoca. Sa ka levu na ka vuni oqo. Ia kau sa vosataki Karisito kei na isoqosoqo lewe ni lotu. Ia mo dou dui lomana yadua na watina me vakataki koya. Ia na yaloyalo me vakarokorokotaka na watina. Turaga kei marama, e sega tale ni dua na iyaloyalo totoka e vakaraitaka o Karisito ina nona wati. A dua na iyaloyalo totoka, se vaka me laurai kina na iyaloyalo ni Kalou eda qarava tiko. Au tinia na vakasama oqo vei kemudrau na wati nikua, na 127 ni Same. Same 127. Kaya vaqo na Tui Tevita, kevaka e sega ni vakatawa na koro ko Jiova, sa yadra wale o koya na ivakatawa. Kelini kei Sekove, au via taunaka vei kemudrau ena mataka nikua, ena yakavi nidai, drau sa vakarau lako qo mo drau tauyavutaka e dua na nomudrau matavuvale. Drau laivi Karisito me tara vata kei kemudrau na vuvale qori. Kevaka ena sega ni tara o Karisito, tawa yani. Na cava? Se mani levu na cava drau cakava, ke yali kina o Karisito, kaya kina oqo, drau na oca wale. Oca wale. E kaya kina ra, laivi Karisito me vakatawa, me yadrava na nomudrau vuvale. Raica kina, vaka au sa kaya oti, levu na veivuvale sa kavoro ena gauna nikua. Beka ra sega ni via laivi Karisito me yadrava tiko ena veigauna. Laivi koya me yadrava, vakatawa. Maroroi tiko na lagilagi kei na savasava. Me tiko na kena itakele. Na itakele. Baleta na itakele ya vanua era dabe kina na soka ni waqa. Sa dabe na soka ni waqa, sa qai dabe kina na baba ni waqa. Sa qai lai raica kina na kena vale. Sa qai dabe kina i loma na kena idini, na kena veirumu, gacagaca taucoko. Era mai sema ga ena takele ya. Na kena ikarua ni gacagaca bibi ena dua na waqa, sai koya na kabasi. Se so na gauna nikua sa vakayagataka tu na radar. Kabasi, dau tukuna tu vei kavetani na vanua me lako kina. Se na misini vovou sa tiko nikua na radar. Sa na rawa ni kila tu o koya na yamotu sa tiko yani mai Lami oya. Sa waqa na cina i ke vei kavetani, sa kaya, kavetani, veisautaka na nomu kosi. Veisau, la, e vakaraitaka vei keda na kosi ya. Vei kemudrau na veiwatini. E levu na veiyamotu dromu e cakava tu na tevoro na bula ni vuravura me rawa ni voca kina na nomudrau matavuvale. Drau sega tu ni kila. Ena veitabayabaki ni bula sa koto ki liu, e cakava tu na tevoro me voroka na inaki qo. Baleta qo na isolisoli ni Kalou ki vua na tamata. E voroka sara mada ga mai na ivakatekivu. Ke sa rawa vua na tevoro oqo me voroka na vuvale vou mai na ivakatekivu, ena rawa tale ga ni voroka ena gauna nikua. Ia au via kaya tiko vei kemudrau, laivi Karisito me kabasi ni nomudrau bula. Drau vakaliuci koya ena veigauna. Drau kerei koya me liutaki kemudrau tiko. Ena dau soya. Veitalia na kena rairai vinaka, veitalia na kena qoroi tu, ia na kabi tu ga ke sega na kena kavetani me tosoya na waqa ya. Kemudrau Sikovi kei Telini, laivi Karisito me kavetanitaka na nomudrau bula. Laivi Karisito me kavetanitaka na nomudrau matavuvale. Ena wasawasa voravora kei vuravura da sa curuma yani oqo. E levu na veibiau lelevu. E levu na veiyamotu dromu. Ena basika mai, Karisito sa kila vinaka tu baleta sa sokota oti na wasawasa oqo. Sa kila tu o koya na iwalewale ni kena muri, ni kena vagolei na waqa, me rawa ni soko tiko vakavinaka. Peace, most precious gift of all. Keep the worried world far away and small. But when they return, may quiet fill their soul. its walls. May the storm be cold beneath their feet. The canyon breezes circle soft and sweet. When darkness falls, the stars and noble moon find them wrapped in each other, ever warm. May it be a refuge for their love. And grow ever nearer to you there. Many a burden filled in the company rises. May they come to flourish in the grove, grow ever nearer to you there. Ena mata ni Kalou kei na matadra na veiwekani. Ko i au ko Sekove Lewere. Au sa tauri iko o Atelini Bulomadakua. Mo sa watiqu dina. Au na lomani iko ka qaravi iko. Ni ko bula vinaka se tauvimate, gauna ca se gauna vinaka, vutuniyau se dravudravua. Kevaka e dua na ka me tawasei kedaru, ia me mate duadua ga. Na vale. Ena mata ni Kalou kei na matadra na veiwekani. Ko i au ko Atelini Bulomadakua. Au sa tauri iko Sekove Lewere. Mo sa watiqu dina. Au na lomani iko ka qaravi iko. Ni ko bula vinaka se tauvimate. Gauna ca se gauna vinaka. Vutuniyau se dravudravua. Kevaka e dua na ka me tawasei kedaru, ia me mate duadua ga. Na vale sa. Me vakadei ni vosa ni yalayala drau sa cavuta, ke koya na kena coqa na mama. Me coqa na mama, me vakadei ni vosa ni yalayala drau sa mai vakayacora na mata i lomalagi. Ena yakavi. Cabori na vuvale vou ena yakavi nikua. Lomalagi saka na itikotiko ni loloma, ena loma tabu sara na neimami Kalou. Keimami sa mai vakadinadinataka tale tu na Turaga na dina ni nomuni vosa. Na nodrau sa mai veiyalayalati kina dua na cauravou kei na dua na goneyalewa, Sekove vata kei Atelini. Me vaka na inaki vuni ko ni a virikotora ki na neimami bula na Tamada. Keimami sa mai vulica na nomuni vosa. Keimami sa mai vakananumi kina na inaki cecere oqo. Kena taleitaki e dua na matavuvale. Ni sa i koya oqo na nomuni inaki Ka sa isolisoli cecere vei keimami na tamata tabe yani. Ko ni sa rogoca na veiyalayalati rau sa mai veidinadinati kina. Rau sega walega ni veiyalayala vei keimami. Rau sa cavuta tiko na Turaga ena kemuni serau. Keimami sa masuti kemuni kina ni yalovinaka ni vakadeitaka vei rau na veidinadinati kei na veiyalayalati rau sa vakayacora e matamuni ena yakavi nikua. Ni vakatabuya na nodrau vuvale. Levu na veika rau sotakaya. Ena yavalati kina na nodrau bula ena ilakolako ni tekivutaki vou oqo. Sa masu kina na yakavi nikua neimami Kalou ni yalovinaka. Ni mai kena iliuliu, ni mai kena ivakadei, mo ni mai yadrava tale ga neimami Turaga. Ka vukea na nodrau bula, na nodrau tauyavutaka na vuvale vou oqo. E levu na veika vovou rau na vulica. E levu na veika rau na sotakaya, rau sa bera ni bau sotakaya. Ni yalovinaka na Turaga ni vakayalomatua-taki rau tiko. Vukei rau me rau dau vakararavi tiko vei kemuni ena veigauna kece ga. Ni sa i kemuni ga na vanua e taka mai kina na ivukevuke ni veika vinaka kece ga ena neimami bula na tamata. Bau kina na kena tauyavutaki na matavuvale oqo. Oqo Turaga e dua na koronivuli rau sa mai curuma, rau na sega vakadua ni na tauri vola kina. Sa ni yalovinaka ni vukei rau tiko ena veigauna. Na nodrau tara cake tiko na vuvale oqo me dua na vuvale ko ni dau taleva vakawasoma. Mo ni dau mai tiko kina Turaga, mai marau vata kei rau, rarawa vata kei rau, vakadua vata kei rau tiko na nomuni serau, ka vauci rau tiko na nomuni loloma ena veigauna taucoko. Me ra ni yaco tiko na Turaga me dua na iyaloyalo rau na dramataka tiko na lagilagi ni kena vakaliuci tiko vei kemuni ki na nodrau bula. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni sa rogoca na neimami masu. Vakalougatataki keimami vata ena siga levu nikua, vakauasivi na vuvale vou sa mai tava edaidai. Oqori na neimami masu ni vakatakekere ni vakavinavinaka ena vuku i Jisu na neimami iVakabula. The deep, they sealed all their plans, and all we who loved them just wanted to say, and hard times, in sickness or health, may they know that creature, though they're married today. May they know a real love that will show as the times get harder. May their feelings grow, and all we who love them just wanted to say, oh, God bless this couple, for they're married today. In good times and hard times, in sickness or health, may they know that creatures aren't needed for wealth. Help them face problems they'll meet on Sa tiko na veiwekani. Eda gole cake mai, eda mai lululu vei rau. Ka vei koya na drau kidavaki na drau bula. Na vakanusa. I will be grateful for mercy echoes my name, now and forever. I'll be at hand. I will be There is a candle in every soul, some brightly burning, some dark and cold. There is a spirit that brings the fire and makes us E sauma tiko na vosa. Sa. We would like, I'm extending a very special welcome to the prepared table, to the bride and groom, and to the bridal party tonight. Au gadreva meu vakatetea na vosa veikidavaki vei kemuni kece sara na vula ni sureti ena bogi nikua. Ia na nomuni rogoca na veisureti, na kena solia nei Kola mo ni yaco mai na bogi nikua, e ka marau. A koya na tilimu, a kena koya na sa. Kemudou na bale mai, na via mani. Vinaka vakalevu. And to all our invited guests who are here, we warmly welcome you tonight. Thank you for accepting the invitation to come and to celebrate this auspicious occasion. With the bride and groom tonight. And at this moment, sit back and relax. Perhaps take a glass of juice, and I shall invite Doreen for a special. Thank Sa tadu mai kina na mataveiwekani. Ka sa mai yaco kina Turaga me vakadeitaki, sa tu qo na vakayakavi. Varau me vakayagataki, me boqataki kina na bula. Ka me boqataki tale ga kina na vuvale vou sa mai tekivutaki edaidai. Au sa masuta na kena veivakalougatataki. Me liga yadua era ogi kina. Keimami kerea tale ga, kerea ni kai tale ga na veivakalougatataki ko ira era sega ni kalougata tu. Me mai vaka na veivakalougatataki ena yakavi nikua, Jisu na iVakabula. Kila na mani tiko, au sa tiko rau na Take a picture of tonight and keep it by your heart. Love has left its memories, there's no better way to part. I will find another love, someone who won't bring me down. How you tried to level me, but you never stood your ground. Fortunately, I got wise this time. Fortunately, I got me on my mind. Oh, I just wanna be loved. Don't wanna fight you, baby, but I'm much too proud to say it now. I just wanna be loved. Don't wanna beg you, baby, but I'm much too proud to shout it out. Take a piece of dignity and use it in your life. Even though you hurt me, I still want Sa na kerei na gauna oqo, a rawai ni moli, baleta sa bau oqo me da na gunu vata, lave, toast. We ready for a toast, a special toast now for everyone. Fill up your glasses. Down below, down. Vakasinai na bilo, se tawa na bilo. Sa tawa kece na bilo. Fill your glasses, please. Sa na raica ni sa sinai tiko e levu na bilo. Sa na kerei na gauna qo me vaka ni rau sa mai dabe tiko. Ke rawa yaco rawa na siga. Tamata, au via vakavinavinaka vakamalua. Ni rawa ni solia mai vei keda na bula. Me rawa ni da mai sota tiko kina na marama, na bula. Vakavinavinaka vakamalua. Ni rawa ni solia tiko vei na bula. Lex Varautaba na luvequ, dua rua dua tiko i keri. Bulu sara ga o soso na gusu. Bulu, soso na gusu. Sa na lima. Dua sara na gusu, tolu, va, kena na va. Wasawasa. Dina ni lima gusu, na dina. Pali, pali, dina ni lima gusu. Bora sa va kena gusu, bora sa va gusu. Bora. Dua ga. Na wati soqo ni marau, President na soqo ni marau. E marau. Ni a kavi mai na domo.